Горнай Бэрдьигэстээҕэр кыстык хаары көрсө үөрэнээччилэр ортолоругар «Школа выживания» байыаннай-патриотическай күрэх ыытылынна. Үгэскэ кубулуйан быйыл 13 төгүлүн ыытыллыбыт тэрээһиҥҥэ биһиги улуустааҕы корреспондеммыт сырытта. Маҥнайгы хаары бастакы тымныылары баттаһа Бэрдьигэстээх орто оскуолата 13 төгүлүн «Школа выживания» военнай-патриотическай спортивнай күрэҕи тэрийэн ыытта. Быйылгы күрэх сүрүн уратыта Бэрдьигэстээх үс оскуолаларыттан барыта 13 хамаанда күөн көрүстэ. Онон күрэхтэһии өссө тыҥааһыннаах буолан биэрдэ. Сүрүн ыал оһоруга диэн бу кылаас оҕолорун бииргэ хомоҕолооһун буолар уонна туризм бастакы билиилэрин биэрэр сыаллаах хоруктаах ыытабыт. Күрэхтэһии кыттааччы тус уонна хамаандалар бэлэмнэрин көрүүттэн саҕаланна. Салгыы картанан сирдэтии, итиэннэ уоту матан күөс өрүү. Күрэхтэһии саамай тыҥааһыннаах түһүмэҕэ канат тардыһыыта буолла. Саамай уһун тэрээһиммит этаппыт буолар, ол курдук полоса препятствий диэн. Бу тоҕус этаптан турар, манна арааһынай оврагтары, арааһынай переправаларынан туорааһын буолар, эмиэ олус ыарахан. Манна команда барыта кыттар, биэс кыыс, биэс уол. Күүстээх киирсиилэр түмүктэригэр үһүс миэстэни Сэмэн Данилов аатынан орто оскуола 11-ис, иккиһи Бэрдьигэстээх орто оскуолатын 11-ис А кылаастарын хамаандалара ситистилэр. Оттон Бэрдьигэстээх орто оскуолатын 11-ис Б кылааһын хамаандата кимиэхэ да иннин биэрбэккэ кыайыы өрөгөйдөннө. Елена Аммосова, Георгий Григорьев, Саха телевидениетэ, Горнай.